Anussarena. jhānasamāpattito paccasso upādānakkhandhesu abhinikuttā sampaññāya udakañāṇadī Ime upakilesā abhijjhānasamatthamaggā ñāṇadassanaṃ visuddhiṃ patto tato udayañāṇaṃ patto tato maggañāṇaṃ patto. ลำโพงแบบเท่ บันทึกคลิปเลยเหรอเพื่อน เสียงนั่น วัน ບັນທຶກທີ່ເລີຍ ໂອ້ຍ ບອກ ເບິ່ງແບັດເຊີ Tattha kho pana yena bhagavatā jānatā arahatā sammāsambuddhena desito sādhi. ຄູນ 50 ພັນ. Bhikkhūnaṃ paccayo. So tasseva saddhammassa idaṃ buddharūpaṃ diṭṭhaṃ tādisameva mahātejaṃ. Bhavatu sabbadā. Ariyasaṅgho pana yassa bhagavato saraṇatthā pacchātā arahatā sammāsambuddhassa sāvako supaṭipanno sammāpaṭipanno ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇaguṇasampadāsu vilasito sukhī suddhacitto santindriyo sampanno vimutti-ñāṇadassanasampanno sattānaṃ sāro iccevamādiguṇasampattimutto tasseva ariyasaṅghassa guruṇo sammāsambuddhassa idaṃ buddharūpaṃ diṭṭhaṃ tādissameva mahātejaṃ suramārādhitaṃ bhavatu sabbadā. Evaṃ ādevuto viyabuddharūpaṃ mahātejaṃ mahānubhāvaṃ hotu yeva so so bhagavā anantañāṇo karuṇākaro dīpaṅkarasammāsambuddhassa pādamūle ratanaññākaraṇo kappasakasahassadhikāri cattāri asaṅkhayyāni samādhiṃ sappāramīyo pūretvā sabbaññutaṃ buddho sattho tassa pāde paṇamāmi sammāsambuddhassa sirīmato saddhammañca so ujjhemi kāle saṅghasācañcaliṃ yo yāva sāsanaṃ bodhimūlaṃ disatā heyaṃ dhammasāmānusārī. So dhammacānaṃ devānaṃ saṅghaseṭṭhā yathāthukaṃ buddharūpake devānaṃ saṅghaseṭṭhā yathāthukaṃ buddharūpake cetiyaṃ abhinammitañca ākāse pātipūjituṃ pallaṅkaṃ bodhimukhanta yena ñāṇena sotthinno. Taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi jigāsu yāva sāsanaṃ caṅkame caṅkamantassa yo guṇo jāyate tadā so guṇo buddharūpampi jigāsu yāva sāsanaṃ ratanattayārakkhaṇe abhidhammaṃ anusariyena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpampi jigāsu nigrodhapasāraṃ satā heso mahāmuni guṇaṃ alabhito tassa buddharūpampi jigāsu muccalinamhi satā heyo guṇo vijjati tadā so guṇo buddharūpampi jigāsu yāva sāsanaṃ rājāyatana satā heyaṃ guṇaṃ labhate sino so guṇo buddharūpampi jigāsu yāva sāsanaṃ. Guṇāgantvā dasapālaṃ nisīditvā adesituṃ pañcacittaṃ upādāyi buddho dhammataṃ khaṇe asesato. Sabbe te punarūpamhīti dhātu yāva sassānaṃ tathāpi brahmā āgantvā sambuddhaṃ abhivādayi sattānaṃ anukampāya desituṃ dhammamuttamaṃ. Pāciññaṃ desito sadā brahmuno dhammadesanaṃ so dhammo punarūpamhīti dhātu yāva sassānaṃ bārāṇasiṃhi gacchanto dhammacakkaṃ adesayi ñāṇakaṃ ñāṇaṃ punarūpamhīti dhātu isipatanamannīnāni gatayeva saṅsino yassādike kupputtehi sāsavaheva tapassike vanasalle paṭhavagge janake ohi vaditvā pabbājetvā arahantaṃ adāsi so. Yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ vināpinte paṭighātu uruvelaṃsino gantvā aseraṃ parihāritaṃ katvāna sādine tathā vinetvā kaṭṭhapāṭhake pabbājetvā arahantaṃ so adāsi karuṇākaro yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ vināpinte paṭighātu sāvako sino gantvā brahmaṃ rājagahaṃ puraṃ rājūyaṃ sāsavako sino gantvā brahmaṃ vinivasitvā so abhāsi dhammamuttamaṃ so dhammo punarūpamhīti dhātu yāva sassānaṃ aññe cāpipi saraṇamino so mahāmuni pāyesi amataṃ pāṇaṃ pāyesi phalamuttamaṃ. Yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ punarūpamhīti dhātu kapilavatthuṃ gantvā dhammesuṃ ñātakesine avarāsane tvā labhanabhedhale caṅkamaṃ tathāpāpesi visuddhaṃ ratanamayaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ punarūpamhīti dhātu nisīditvā mahāvīro caṅkame ratanamāne nimmitvā punarūpaṃ so attanāsatisaṃ varaṃ uṭṭhapetvā mahāpaññe nisajjesi agantvā so mahāthero sāriputto mahāgane pādā evañcīsīnaṃ puṇṇibuddhacārimamuttamaṃ saddhammadesesi cariyānāmamatittakaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ punapinte paṭighātu uttaritvā gaganamāni nisīditvā varāsane samitiṃ ñātake sabbe vandāpetvā mahāyaso yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpe paṭighātu punagantvā rājagahaṃ rājūyāneva saṅsino paṭighāpesi suddhataṃ paṭhame phalamuttame yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ punapinte paṭighātu tadā so sāvatthī gantvā dasāsevanaṃ athāpa paṭighātāhīti. Alambaṃ dhammaṃ desesi cakkhunā yena ñāṇena taṃ rūpe patiṭṭhātu yathā. Adāsi bhagavā yamataṃ pāṭihāriyaṃ. Khandhammagamurāmi sabbaloke asādhisaṃ. Tathāpi niyyatā sabbe paraññanti diso disaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpaṃ dhātu pāṭihāre vasannamhi vasanto. Khiḍḍāsamaye abhidhammamadesesi devānaṃ mattuyāpi ca yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpamhi dhātu uttaraṃ devalokamhi sopāne ratanamaye phusito devabhummeti saṅkhassanakāraṃ tathā lokavivarānaṃ nāmaṃ adesapāṭihāriyaṃ. Desesi ñāṇatejena devasaṅghe samanussehi. Yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpe patiṭṭhātu pañcasattarisavasāni yathā yathā ca catūnaṃ hitāya ca sukhatthāya yaṃ yaṃ maṃ adesesi so sabbo buddharūpasmiṃ dhātu yāva sāsanaṃ. Tatvāna buddho varabuddhakicco aṭṭhaparassa dukkhaṃ cando visuddhaṃ. Anupaṭidesaṃ desesi buddho varabuddharūpaṃ sassasanaṃ. Pañcasahassamataṃ devamanusse saraṇāya okāte santā